Evet. Ahmet Erişik huzurlarınızda. Ozan Ahmet. Kendine ait iki türküyü yorumluyor efendim Ozan Ahmet. Cümleten hoş geldiniz, sefa verdiniz. Aşıklardan çıkar sözün zengini, görmedim cihanda Türk'ün dengini. Ay yıldızlı bayrağıma rengini, verene kurbandır bu canım benim. Evet, iki parçayla dediler ama bugün şehidimiz var malumunuz. Nasıl türkü söyleyeceğiz onu da bilmiyoruz. Türkü mü diyeceğiz artık bunun adına, marş mı diyeceğiz, ne diyeceksek. Önce şehidimize Üstad bir ozanımızın yazmış olduğu şiirle başlamak istiyorum. Affet bizi şehidim. Bazısının işi sırf göz boyamak. Ama her göz boyanmıyor şehidim. Ben yanarken bazı insanlara bak. Ya yanıyor ya yanmıyor şehidim. Sakin olunmuyor. Sakin olunmuyor şehidim sakin. Kin doluyum gamsızlara artık kin. Biliyorum. Biliyorum yaşıyorsun ve lakin yürek işte dayanmıyor şehidim. Bu aymazlık var ya Allah biliyor. Bu Arif'in ciğerini deliyor. Her gün tabut tabut şehit geliyor. Bu halk hala uyanmıyor şehidim. Bu halk hala uyanmıyor şehidim. Allah vatan için can veren, baş veren cümle yiğitlerimizden razı olsun. 2010 yılında Azerbaycan'da Mübariz İbrahimov isimli bir kahraman tek başına bir eylem yaparak dünyaya ismini duyurdu. Belki burada çoğumuz, ben de yeni öğrendim, belki çoğumuz bilmiyoruz. Ama içimizde hala böyle yiğitler var, umudumuzu kesmeyelim. Her zaman bir Kürşat çıkar Allah'ın izniyle. 2010 yılında Mübariz İbrahimov askerliğini yapıyor, terhis olduktan sonra uzman erbaş olarak tekrar göreve başlıyor. Daha yaşı 23. Tayinini sınır karakoluna istiyor. Biliyoruz ki Karabağ yıllardır Ermeni işgal altında. Karabağ sınır karakoluna atandıktan sonra bir gece bir sabah uyanıyorlar ki Mübariz İbrahimov yok karakolda. Babasını arıyorlar. Diyorlar ki oğlunuz eve geldi mi? Gelmedi diyor babası. O zaman diyor ki oğlunuz firar etti. Babası da diyor ki benim oğlum firar etmez. Eğer ki yitirdiyseniz gidin Ermenistan sınırında arayın diyor. Nitekim sabah haber duyuluyor. Kahraman Mübariz 1 kilometrelik mayınlı araziyi sürünerek gece tek başına Ermeni karakolunu basıyor. Cephaneliği ele geçiriyor. 45 subay er karışık Ermeni askerini orada öldürüyor. Ve sonunda mühimmat bittikten sonra Mübariz İbrahimov şehit oluyor. Şehit olduktan sonra öyle korkmuşlar ki ölüsünün bile elini bağlamışlar. Fotoğrafları var. Şimdi biz de aynı yaşıdız Mübariz'le, kahramanla. Biz ne yapabiliyoruz vatan için diye insan kendine soruyor ve utanıyor. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu arada Azerbaycan devleti Mübariz İbrahimov'u milli kahraman ilan etti. Dua ediyorum ki Türkiye'de değilmiş Mübariz İbrahimov, Türk vatandaşı değilmiş. Aksine vatan haini ilan edilirdi. Son zamanlarda Alparslan Çelik gönüldaşıma yapılan muamele de bunu kanıtlar derecede. Mübarize yazmış olduğum bir destanı paylaşıyorum.
Ermenistan hududu sınır karakolunda, Ermenistan hududu sınır karakolunda, Azerbaycan elinde sene 2010'da. Bir Türk ihtilal yaptı 45 Ermeni kanda, Ermeni tarihinden silinmez bu kara iz. Gururumsun sen benim, kahramanım mübarek. Yiğidim tek başına kırmış düşman belini, ölüsünden korkmuşlar, bağlamışlar elini. Yiğidim tek başına kırmış düşman belini, şehidimden korkmuşlar, bağlamışlar elini. Seni konuşur dünya, şokta şimdi Ermeni, gördüler başlarına, dünyayı dar ederiz. Gururumsun sen benim, kahramanım mübarek. Ne yaman ana imiş seni doğuran ana, helal olsun yiğidim, helal diyorum sana. Ne yaman ana imiş seni doğuran ana, helal olsun yiğidim, helal diyorum sana. İmreniyorum kardeş, imreniyorum sana, minnettarım sana ben, minnettarız hepimiz. Gururumsun sen benim, kahramanım mübarek. Armağan mübarize destanı yazan Ahmet, yiğitler harman olmuş, harmanda tozan Ahmet. Armağan mübarize destanı yazan Ahmet, yiğitler harman olmuş, harmanda tozan Ahmet. Mübariz ki bu çağın Kürşadı ozan Ahmet, bilmiyorum hakkını bizler nasıl öderiz. Gururumsun sen benim, kahramanım mübarek. Bilmiyorum hakkını bizler nasıl öderiz. Gururumsun sen benim, kahramanım mübarek. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. ırkın yiğidi, ırkın yiğidi. Maziden tarihten izden bellidir, izden bellidir.
namusudur, bayrağı tektir, bayrağı tektir. Hilalden yıldızdan bezden bellidir, bezden bellidir. Yıkılmaz asla, yıkılmaz asla. Türk'ten başkasına yurt olmaz asla. Şakaleninden kurt olmaz asla, kurt olmaz asla. Bozkurt'un yavrusu gözden bellidir, gözden bellidir. Şakaleninden kurt olmaz asla, kurt olmaz asla. Bozkurt'un yavrusu gözden bellidir, gözden bellidir. Çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.